pen kaning je kang tung kaning je nang ji alam kaning je nang kok ke la son lo idum social media long anta klang det lo komat ni akar BP lapen komat ni akeche ru drugs po bostu ane a lek che thon ling si I ling si kahe no kam keklem lata akar BP ta lata apenan gitu asomar janjaya bang plang da plang chen lata ke plang plate ta kali apenan bang ta arlenge the karbiatuma lidar api su fansi son ke claim po bangke lake alang li phan le anong ka pijuno kape rem chot kalilo lake karbia khe fansi kape rem lo lake karbia khe fansi athema lason kache piklang ang pen ke claim che patu joy pen ke claim po son la le son no nge che piklang ang pen si ke claim tu po alam ni tum chini lo la posi la bangso akahe no pot ke ni tum condemn le karbia rat pen ke la pen inglong rat la pen kilonjia ohomia tum la pen adivasi tum mana tu pen ke ni litum condemn le of that ni litum condemn lo la athema therak memi ingring memi alam lapuson karbiang long non hut kam ong la la sinilitum demonstration ta arni sihata ke do ilo dak dipu la pen lai hui pen job ham phangang bong tribe community atumang bong riot kape doji afansi komat ni atum claim bong nilitum jong dak ingtum athema RSS atum a instruction along number 8 along number ner kep along hada ke tok du schedule tribe atum schedule caste atum lapen OBC arlo so to phan prostitute pape claim baret nangi prostitution pape claim baret ni a oct pache jorvere nai hada ke tok du lasi labangso RSS bongo senatum claim bong ru drugs aje thoklong I ling si ke claim la ke itu matha me alam kini nai ko PC la son ke vima la sini tum APHLC pen puchot kalilo karbia rat ang bong penta la pen ing long rat ke do ana tumang bong penta la pen ke khilonjia ohomia la pen adivasi atumang bong penta ni tum labangso a incident labangso ka heno ke claim ke tum condemn le son pache plang long nang ne aku karju thulong inupik police tum ta FIRP nang ni pusigi pu police tum si FIRP pe pinta action ke enang ya tum banglo FIR panchong hong akam vele police tum lage non ke FIR ta pinang ne do clip nang yi pusigi pu la pen aja ka don da pu dun thu pu do clip anak pusigi pu do clip lo de lage ili tum birudhe ke claim amoni tunge lage claim joy claim bomb lage itum do clip ke kusigi unthura ki unthuma mune kapi thige henote ma seta bang ningkan ke thom phlia phrang naga tum ke dimasa mat pithi lot khangyang dimapur ma si pithi lot khangyang body
mesen pule itung ipudam kali lo hai hala seta bang la son si claim that lo itum bang e do clip nang ipusi putu la bang e therak me mi alam la ke itum ki lu pusi la se mikir okora pu bang ipu ilong lok lo an ke la suk akam ke claim ke non FIR pivek nahi yok seta ki pinang ya tum a grip party atu pivek nahi karbi tum an ke a grip party lo lage society in longa rat tum an ke a grip party lo khilon jia khomia karbi la pen adivasi tum an ke la ke a grip party lo adivasi tum ta tribe lo ke di ala tum an ta a grip party lo eli tum an ta la ke FIR pi tamil ako FIR aphan police tum chong hong nang nelo lagi DC ta chong hong nang nelo lagi nili ta DC ke claim hota ni tum chong hong hi bang FIR pe wang sinang to bang ke lasi non ni tum condemn lo pen la son pen ke la ke do clip nang ne chipi yang nang po phan le tung pudam kali seta la bang son akahe no ke karbiang long la pen karbi dak tribe atong bong khilonjia okhomia adivasi atong bong son pape dulong nang ni Karbiang Long, West Karbiang Long, ben di Maha South, ben North East ning hok seta la son bang e pape dolong nang ni pusi ni litum APHLC pen ke kaning jela. La pen ning oyalam la son ghotona nang e bat baret ke non BJP atum ke dohut. BJP atum paperi po ther po anke akahin no akam da pape claim baret. Aja atum phan robor bagan arlo guest house long ponsi ke theng ke chok ahem hang pon det po ke theng ke chok ki tur ki dong lo pon ta bitu government a quarter long ame thang ahem ta kali lata government a quarter long si ke theng ke chok akam ta claim pun ni tum arju long lo arleng ke the ka che krong tu la ke akola bill ki pipe dormaha ki pipe lapen job card apoisa ration card anda ki pipe 400 pichot titi an ke la ke kapit dugra arlo sotum kapache jorware dia fansi la ke claim la ke BJP tum se claim lapen la so ke chenge itum BJP pole congress upeta cheng bom la sokam aprang hota son je plan forest arlo reserve forest arlo guest house kimpo hadak si akahe no akam ke claim po alam ta arjulong itu lason he no pik lo non pen kali lo la ke cheng la pen non bange a boy do tu mu chok lo therak me mu chok lo nang litum kado eta la arjulong la pen thek long lo te la ke therak me khang yang e mahang pir the ang bong e mahang chik klang hai hi son ke in pun king set pen cik lang dun hai he ji son jong si do clip lo pulang te naga arona ting pen bisar vek nangi la pen la ke claim vek atom phan la ke soda ahasti pi vek nangi lan si ne tum APHLC pen ke ningjel sir silang juntalang la solo so kan ke chenek ke hello chelang rem do pinum tidi isi pakta so takang sai pipon te sulang pilo ni piya la hello arlo so dum han chenik pik lo pithi ta pithi olo arni si het rina rong pipi phan ka pithi ta lata ningje nang kok lo rat tu ngi chini ne de je po jo ningye de te la okang dukolong si theng pi pen ki chut lo anda vi non dakchot kali aprang ha inglong na tu ta vi lo son ha kandulia na tu ta vi lo son lo along ka prek son si vi ante itum women itum ang ingjermar atum a society ta do alang litum ta thur pak nangji pusi ni tum choningri la pen government atum DC la pen SP atum da la pen Assam government Himanto Biswa Sharma amethang thur plutsi labang so la son akaheno ke ongvaret Karbiang Long West Karbiang Long dimha sau bethe lai hu akaheno ke ongvaret ke kapang ton nai ke bon nangi aphan alang litum action and vek nai ke en nangi aron ta do lolong ta do ning hok ta lage ke allo ve pinsita lage claim melo lage
Sona ka hen non nang ni puga pedulong nang ni puga. La sini tum demand lo government tum action and payment ni. Da government tum action and pomat aku arong damat ha ajo munit pan sam dam thor pu karbara bang la claim nang ni arni sihat claim bu pu. Tarabasa lo. Baji sia por se ajo dam si bang hem munit tum pan pondet pu anta long lelang bodino anta. Wan ada pu wan. Amunir bang wan et lo pu pilo aju ke dam nang po kam ke du kere son secret killing a karbar midnight la pu son knocking pu hala suhut aprang da dolo ulfa tu pan ke nep ji pohot non elitung ulfa son da kali thang da kali dake lapen la arlo ke do tum chere nahi arlo ke do tum non ningjeri pu ke pu pia por lo alang litum pan kok krai lo ke di paningje hai he nilitum kai tha pu olo lo teng ben si kok krai lo non arlo ke do ka che krong tu chere nangi nang litum apiso asopia tom pan asopo tom pan son vijimini angya nang litum ta do clip nang koki meni lagi ki vera kam lo terak me mi akam lo la si arlo ta do akam avi ni tu ni sini he daga demokrasi teng ben si tum che dan ni che song ni election hut si che song ni la so kam ke lagi demokrasi pinak lagi dake gonotantro dek lagi Gonotantro ting ben ni demokrasi ting ben si election along si lagi claim ni Karbiang lamar lo ke chokche pot lagi BJP tu ke take lo pusi si kintu la si pulaga SPDC ta ne room si do pulaga DD ande SPDC alang li room si do pulaga te alang li itu masih CM si chokche lo SPDC tu man pilo pa pe claim long le de alang li tum si khang dun thip ti ken te lai lo ke chokche lo lage BJP tum se ke chokche lo ke chokche puta lata ke chokche claim ji pu si ke claim nong atu bangla bange